Xyoo no kuv cov dlib mas dlaj zoo nkauj tag, sav tshaj plawg li. Tib co lub lub xwb os, kuv nam dle lug kuv nam muab coj lug kaus ca lawm, dlib pag lawm tseem tshuav hab, lub no yog lub lub tshaj plawg na. Sav sav dlaj rhuv no. Tuaj kaus dlib moog ca kauj dab tsi? Kaus dlib mus ca, yog tsis muab tso lub taig taig mam li muab ntim huv nab, koj maj mam ua ib qho zuj zus koj ntim huv nab nyuaj dlhau os. Muab ua li no ces tau noj rau lwm xyoo na. Lub caij ntuj suv rau hli ntawd ces tab tom zoo zoo thaum coj lug noj. Tso ib thooj ib thooj no ces npaum lum thiab xwb na. Muab ua thooj li no ces lwm hnub thau lug noj ces nws tsis ua kua na, ho yog muab kaus no ces lwm hnub ces ua kua tag na. Ntau ntau es yuav qhov daj daj xwb os. Ua los hov xwb, cov dlawb dlawb tes muab coj mus pub, muab hliv tau rau os noj, coj pub ua khaws cov noob cab. Puas mus tho cov tid ntxiv? Cov tid ib chim kuv lug mas thaij video. Los hov na, ntxim qab tshaj plawg, lab ploog xwb cov no na. Ntev li ntev os, ib lub ces tseem ntev peb lus, lub tag tag. Ok, ua li ntawd na, kuv yuav pais kawm ntawv, bye bye.